tahu. Mana lawan? Obat tradisional untuk mengatasi batuk, pilek, tenggorokan, sakit dan sebagainya. Salah satunya bahannya adalah jeruk nipis, guys. Yang kedua adalah kecap manis, guys. Dan yang ketiga adalah garam. Garam ya. Komposisinya garam setengah sendok, seperempat sendok atau pucuknya sendok, kecap 1 atau 2 sendok, kemudian jeruk 1 ya, diperas jeruknya, kemudian diaduk sampai rata bersama dengan kecap dan garam. Insya Allah besok setelah bangun tidur akan sembuh batuknya atau sakit tenggorokannya. Bismillahi azza wa jalla. Bismillah. Nah, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada si Izan yang sakit pilek, batuk Izan ya. Izan batuk. Ada Rama batuk. Levan batuk juga, ini batuk. Nah, ini yang batuk. Raihan, Fatah, Abid, dan Sahrin. Insya Allah besok didoakan mudah-mudahan sembuh. Kau tahu ini? Ya, ini ramuannya. Ramuan nenek saya. Ya, ini ramuan neneknya Ustadz juga.